Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты донорты туг нӕ фаг кӕны. Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдоны бон нӕу туг афӕдзы рдӕг дӕттын. Уавӕр хорзырдӕм аивыны тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы абон сарӕзтой акци. Мадзал сарӕзтой хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ӕмӕ бархионтӕ. Туг раттынмӕ станцимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ. Пандемийы рӕстӕг акцийӕн ис уӕлдай ахадындзинад. Донор суӕвӕн ис 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Фараст сахатӕй 13 сахаты онг ӕрбацӕуӕн ис станцӕмӕ ӕмӕ туг раттын. Мӕ туг у афтӕ арӕх нӕу, ӕмӕ мӕ уый тыххӕй бафӕндыди, цӕмӕй раттон цыппӕрӕм туг мын у. Ӕмӕ афтӕ ӕнхъӕлын мӕ искӕй цардӕн баххуыс кӕндзӕни. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Бузныг зӕгъӕм адӕмӕн, чи ӕрбацӕуы, уыдон сты студенттӕ, уыдон сты бирӕ ӕрыгон адӕм. Ӕрмӕст ӕрыгӕттӕ дӕр не сты, фӕлӕ рагӕй туг чи дӕтты, ахӕм адӕмтӕ. Тугмӕ раттын кӕй фӕнда, уый акцитӕй уӕлдай йӕ бон у ӕрбацӕуын тугдӕттӕн станцимӕ.